2023 bisono yakri 2024 bisikatalno lamsakna bagui yang state channel tangna tongo khatong sakhe song narok to naifhainai rok naifhaimano yang committee rok meeting khalai tongo or singar phainai tirpra idol ni winner tei rahel kolai tei susmita debroma borok o program o phainai sir o Ratanpur bisiwa haika am chayo je New Year no tuinai bisikatalno tuinai palanya bagai thangai tongo o jaga no oma haina no tuinai sar bo hairok joto amchani tirba hasen lugoro no kesana musum hambai belakino chini media no tino jaw phai manjak pemin bage ang kesana musum ngomono phaidi joto no chini o happy new year no sengoro kaisa program songsaka bisi kesamna kibai bisi ketalno lamsokna ni bagai tibar sonong ni ai sirisitin simita sirisitin simit ngobono rutsai phai tongo awri bagai jeng taklai wan sok lainai jotto jeng thansa khlainai o program no songsalaikia awri bagai ang sarani muchung jotto chini gana gini tipra samchai ni borok no jotto phainai o jaga naifedi taino rok o jaga bo dugan rok bo luimam phainai tai kobang program rok bo norok naiman nai o jaga mana 20 bosor romanya tapsu poyonto o jaga program haikaba omone kana program khaijakai tongnong ni personal hisabai chini personal hisabai tapsu joranga ka jeng 3 bosor gini jeng khlai tongo 3 bosor ka jeng khlai mane omono omo tama kami haikaba bot haikalai omo o je tabo program rena ni nai tongma ka jeng omo chini East Ratanpur klayo East Ratanpur ni je program no mani biniu ngangke Bisho Chandrapara kelayo. Oh jaga was sabu convener temen. Sini o program ni convener yang sini bini bumung ke syukur moni debrama bo o kini kerani program ni convener. Nah, koroksa angor ni kerani je 31 tarik Desember New Year no palanya ni bagai sing koroksa jaga sab lainnya sing obah kai khlai tong abunan sinum. Belaka hamba sana. Hamba. Tini bus kanga onek samudra khaijaka ngo samurga kono kebemong haikaba boba hairok jundalogo tapai norai bale hambai kokso bagai chini media rong no pulan sachinai kebemo to kono korei jong je pulan siming pathok jora samung jengnan baka thangin tongo tako jora kono kebemo no je kono no bulak samung success tongle hema tongo ane bus kango kebamo kok saithangka borok je samung je khaine mode khaikya ang mamanya tui khainai ang boni ono bode sar to khaya ko kure bagai boni je ono motir ma motin ang samong khai tongo je naikol ma jaga naikol nai khaima jaga khainai ang wan soko kaham dongon khaima tongo kono mungsa kebo ngoro kebala saya so ero ngala khaima tongo je program mane je musamung resamung omro khanke kota jora ni simi kota jora ro to aba to na habunganya jada seng to ma sajirai thuru barto hoite to jeng samung sengnai jeng bisi kedal kesamna ya kare kedal hana ba jeng barto jeng bayi soknai bayi song pore pore jeng program jangi thangnai pore la jeng program choli thangnai habungaya saknai hina ani mo ka sukmone jabarma ang dirino pandani convener belaka hamba program hai mana barka ne program na ya ba